إلينا وارض عنا واعف عنا وأجرنا أجمعين من عذاب في جحيم أرصدت للمجرمين. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الحبيب القطب عبد الله بن علي بن محمد الحداد في كتابه رسالة المعاونة والمظاهرة والمؤازرة للراغبين من المؤمنين في سلوك طريق الآخرة إلى أن قال رضي الله عنه ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. فصل: وعليك بالرضا بقضاء الله تعالى، فإن الرضا بالقضاء من أشرف ثمرات المحبة والمعرفة. Dan hendaklah kamu mempunyai sifat ridha dengan ketentuan qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Kerana sesungguhnya sifat ridha ke atas ketentuan atau qada dari Allah Subhanahu wa taala merupakan buah yang paling berharga daripada buah-buah ma'rifah dan buah-buah cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. yakni tandanya orang cinta kepada Allah adalah ridha dengan ketentuan Allah. Tandanya orang itu kenal ada ma'rifah kepada Allah, tandanya juga adalah ridha dengan ketentuan qada dan qadarnya Allah. Wa min sya'nil muhibbi an yarda bi fi'li mahbubihi hulwan kana aw murra. Dan kebiasaannya bagi orang yang mencintai itu merasa senang hati dengan apa yang dilakukan oleh yang disenangi, yang dicintai, baik hal itu manis atau pahit. Waqad qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam 'anillahi man lam yarda biqada'i wa lam yasbir ala bala'i falyaltamis rabban siwaya. Baginda Rasulullah bersabda, meriwayatkan daripada Allah, yakni hadits qudsi, barang siapa yang tidak ridha dengan ketentuan aku, yakni ketentuan Allah, qadanya Allah, dan tidak bersabar ke atas dugaan yang aku beri, maka hendaklah dia mencari Tuhan selain aku. Wa qala alaihi salatu wassalam, inna allaha idha ahabba qawman ibtalahum faman radhiya falahu ridha wa man sakhita falahu sakhat. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah bila cinta kepada satu kaum, maka Allah akan menduga mereka. Barang siapa yang ridha dengan dugaan, maka dia akan mendapatkan pahala ridha. Dan barang siapa yang murka, yang tidak ridha, maka dia akan mendapatkan murka dari Allah. Hada muqaddimah yang disampaikan oleh Imam Abdullah bin Ali al-Haddad tentang salah satu kepercayaan dan keyakinan kita dalam rukun iman, yaitu ridha atau beriman kepada qada dan qadar Allah yang baik dan yang buruk. Pada hakikatnya setiap orang yang beriman
tidak akan terlepas daripada dugaan. Setiap orang pasti akan diduga, tak kira Muslim, tak kira bukan Islam, tak kira itu laki-laki, tak kira itu perempuan, tak seorang pun daripada mereka yang terlepas daripada dugaan. Ada yang diduga dengan kekayaan, ada yang diduga dengan kemiskinan, ada yang diduga dengan sakit, ada yang diduga dengan sehat, ada yang diduga dengan jawatan, ada yang diduga dengan tanpa jawatan, ada yang diduga dengan istri, ada yang diduga dengan suami, ada yang diduga dengan anak, ada yang diduga dengan orang tua. Falhasil, tak seorang pun daripada manusia ini yang tidak diduga, semuanya diduga. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوءِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Kami, yakni Allah, pasti akan menduga kamu semua dengan sedikit daripada perasaan takut, kurang harta, dengan adanya orang yang meninggal dunia, dan kurangnya tanaman dan buah-buahan. Sampaikan kabar gembira kepada orang yang bersabar. Allah juga berfirman, wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Kami menduga kamu dengan perkara yang kamu tak suka dan juga dengan perkara yang kamu suka, sebagai dugaan, sebagai fitnah. Orang tak suka kepada sakit, ada orang diduga dengan sakit. Ada orang suka kepada sehat, namun ia juga diduga dengan sehat. Orang tak suka miskin, dia diduga dengan kemiskinan. Orang suka kaya, dia diduga dengan kekayaan. Yakni semua pasti akan diduga. Naam. Hanya perbezaannya antara orang beriman dengan orang tidak beriman, menyikapi dugaan. Orang yang beriman akan meyakini kalau dugaan itu datangnya daripada Allah. Ma asabakum min musibatin, tidak ada musibah yang menimpa kepada kamu, fa biidznillah, melainkan ia datang dengan izin Allah. Wa man yu'min billah yahdi qalbah. Siapa orang yang beriman kepada Allah, maka dia akan diberi hidayah. Siapa orang yang beriman kepada Allah, ridha dengan ketentuan dugaan, sabar dengan dugaan, syukur dengan dugaan nikmat, sabar dengan dugaan musibah. Yang beriman akan dugaan itu, akan musibah itu, akan diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi di sini yang membezakan antara musibah yang menimpa kepada orang beriman dan orang tidak beriman adalah orang beriman akan menyikapi dugaan itu datangnya daripada Allah. Bila dugaan itu berupa nikmat, dia akan bersyukur. Bila dugaan itu berupa musibah, dia akan bersabar. Itulah yahdi qalbah. Allah akan memberi hidayah kepada orang yang beriman akan dugaan dan musibah. Namun orang yang lemah imannya, dia tidak akan ridha. Dia mungkin akan memberontak, dia mungkin tidak menerima. Oleh sebab yang demikian, dalam muqaddimahnya Imam Abdullah bin Al-Haddad mengatakan, kalau ridha akan ketentuan qada dan qadarnya Allah itu adalah buah yang paling berharga daripada rasa cinta kepada Allah dan iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham dom? Hadza berkenaan dengan bagaimana seseorang menyikapi dugaan dari Allah dengan ridha. Naam. Termasuk daripada dugaan yang kita sedang hadapi sekarang, COVID-19.
dan implikasinya daripada dugaan ini dengan keterbatasan dalam pergerakan, belajar yang tidak seperti biasa, penjarakan sosial, indikasi dari meningkatnya orang-orang yang stres, tension, permasalahan mental, dan macam-macam lagi. Ini bahagian daripada dugaan. Bagi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dia akan menyikapi dugaan ini dengan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Faman yu'min billah, siapa yang beriman kepada Allah atas dugaan yang menimpa kepadanya, yahdi qalbah, Allah akan beri hidayah pada hatinya. Faham tu? Bila diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam hati, stres tak ada, tension tak ada, bukan tak menghadapi kesusahan, tetap ada susah, tapi tak sampailah kepada peringkat yang tidak ridha dengan ketentuan qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Fal wajib 'alaika ayyuhal mu'min an ta'lama wa ta'taqida anna Allah ta'ala huwa alladhi yahdi wa yudhill wa yushqi wa yus'id wa yuqarrib wa yub'id wa yu'ti wa yamna' wa yukhfid wa yarfa' wa yadur wa yanfa'. Yang menjadi kewajiban kepada kamu, wahai seorang yang mukmin, hendaklah kamu mengetahui dan meyakini bahwasanya Allah Subhanahu wa ta'ala dialah yang memberi hidayah, dia juga yang menyesatkan sesiapa yang dikehendaki. Dia yang mencatat kecelakaan kepada seseorang atau mencatat kebahagiaan bagi yang lain. Dialah Allah yang mendekatkan sesiapa yang dikehendaki, menjauhkan sesiapa yang dikehendaki. Dialah Allah yang maha memberi dan juga maha mencegah pemberian. Dialah Allah yang merendahkan sesiapa yang dikehendaki, mengangkat siapa yang dikehendaki. Dialah Allah yang mengizinkan berlakunya kemudaratan. Dialah Allah juga yang memberikan manfaat. yakni tidak ada apa yang berlaku kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu kalau dikatakan berlakunya COVID ini mungkin dengan unsur kesengajaan, atau ini adalah satu perancangan jahat daripada kelompok-kelompok tertentu, atau ini adalah kerja orang-orang yang ingin merosakkan manusia, ataupun yang mengatakan ini daripada sebab ketidaksengajaan. Terlepas daripada disengaja atau tidak sengaja, tiada apa yang berlaku di atas muka bumi ini kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita hanya mengambil sikap waspada, berhati-hati ke atas apa yang berlaku, sengaja atau tidak sengaja. Walau sya'allahu ma fa'alu. Kalau Allah berkehendak, mereka, yakni orang-orang yang jahat, orang-orang yang ingin melakukan kerosakan, menyebarkan kebatilan, kalau Allah berkehendak, mereka tak akan mampu untuk melakukan. Tapi oleh kerana tak ada apa yang berlaku di atas alam ini, bukan bumi saja, tiada apa yang berlaku kecuali dengan izin Allah, termasuk apapun juga yang berlaku di atas muka bumi ini, termasuk juga pandemik ini. Namun bagi orang yang beriman, dia akan berfikir,
dan dia akan berkeyakinan bahwasanya fa inna ma'al usri yusra, sesungguhnya selepas kesusahan pasti ada kemudahan. Wa innal faraja ma'al karbi, sesungguhnya terangkatnya musibah itu setelah datangnya musibah. Dan dalam hal ini, sikap seorang yang beriman akan menyikapi apa saja yang berlaku, yang diyakini tidak berlaku kecuali dengan kehendak dan izin dari Allah, maka dia pun akan juga kembali kepada sikap yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, oleh syariat. Karena bila sesuatu perkara tidak berlaku kecuali dengan izin Allah, maka untuk dapat solusi daripada segala apa yang berlaku juga datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab itu, di antara doa Nabi Muhammad SAW adalah wa a'udzu bika minka, aku berlindung kepadamu ya Allah daripada apa ketentuan yang menimpa kepada aku. Berlindungnya kepada Allah daripada apa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila segala sesuatu yang berlaku itu Allah yang menentukan, siapa yang boleh selesaikan? Ya Allah juga. Hadza muntahal iman, ini adalah punca keimanan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Segala sesuatu tidak berlaku kecuali dengan izinnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Fa idza alimta dzalika, kalau kamu mengetahui perkara yang sedemikian, yakni apa perkara sedemikian? Yakni berkeyakinan bahwasanya yang memberi hidayah adalah Allah, yang menjadi orang pun tersesat tidak sesat kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak ada orang yang didekatkan, dijauhkan, diberi, tidak diberi, kesemuanya tidak berlaku kecuali dengan kehendaknya Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak seperti golongan Mu'tazilah. Nah, kalau kamu mengetahui perkara sedemikian, wa amantu bihi, dan wa amanta bihi, dan kamu beriman akannya, fal wajib 'alaika an la ta'tarida 'ala Allah fi syai'in min af'alihi, maka kewajiban bagi kamu wahai orang beriman, hendaklah kamu tidak protes kepada Allah ke atas sesuatu yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. La zahiran wala batinan, tidak boleh protes atau komplain secara zahir terang-terangan, secara batin dalam hati. Wa lisan al-i'tiradi an taqula lima kana hadha, dan contoh orang yang dia tak puas hati, tak senang hati, tak ridha dengan ketentuan Allah Subhanahu wa ta'ala yang berlaku kepadanya, dia mengatakan kenapa ini berlaku, yakni dengan nada tidak puas hati, tidak ridha. Bukan bertanya untuk mencari asal usulnya dan dicari solusinya. Jadi nada pertanyaan itu maknanya kena beza. Orang bila bertanya kenapa ini berlaku untuk mencari punca dan juga dicari solusi, soalan itu wajar. Tapi kalau soalan kenapa ini berlaku sebagai tanda tidak terima dalam hati, ini yang menjejaskan arti ridha kepada ketentuan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagai seorang beriman, menerima apa saja yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa li ayyi syai'in kana hadha, atau dia bertanya untuk apa ini berlaku? Ya Allah, kenapa engkau jadikan corona ini? Tak boleh cakap macam tu. Apa yang dimahukan oleh Allah dengan kemahuan? Dengan nada protes, dengan nada tidak ridha. Faham tom? Disebabkan oleh kerana kalau orang mempertanyakan apa yang Allah tentukan seakan-akan dia tidak senang hati dengan ketentuannya Allah, maka seakan-akan dia lebih tahu daripada Allah, lebih pandai, lebih bijaksana. Dan ini adalah berbahaya bila orang
menganggap apa yang ditentukan oleh Allah tak kena pada tempatnya. Imannya perlu diperhatikan, diperbetulkan. Wa hal kana hadha hakadha atau kada, atau dia mengatakan, bukankah sepatutnya Allah ini tak mengizinkan corona berlaku? Itu pun bahagian daripada satu kesalahan besar. Faham tak? Disebabkan Allah itu maha suci, Allah maha rahmat, Allah maha rahim, Allah maha penyayang, Allah maha lembut, Allah maha mengetahui, Allah maha bijaksana. Takkan dengan sifat-sifat yang mulia pada Allah Subhanahu wa taala, kita yang tak punya sifat seperti Allah boleh menilai seakan-akan tak kena apa yang berlaku di atas muka bumi ini yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Kita perlu ada tafwid. Apa itu tafwid? Serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ufawwidu amri ila Allah, innallaha basirun bil ibad. Saya serahkan segala urusan pada Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang terbaik untuk hambanya. Bila orang punya tafwid, menyerahkan segalanya kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan ambil alih penyerahannya. Yakni dia serah kepada Allah, Allah akan selesaikan. Allah akan jadikan jalan keluar. Naam. Wa bi ayyi dhanbin istahaqqa fulan ma jara alaihi, atau dia mengatakan dosa apa yang menyebabkan si fulan tu kena diduga begitu oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini pun bahaya juga. Menuduh kepada Allah, menghukum seseorang lebih daripada dosa yang dilakukan oleh orang itu. Ini berbahaya. Allah berhak untuk menduga, Allah berhak untuk menghukum, tetapi hamba tak punya hak mempertikai Allah. Kenapa menghukum? Kenapa menduga? Haknya hamba hanya terima apa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Bukankah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdakwah siang malam, ya kan? Yang suruh berdakwah Allah, yang mengangkat beliau menjadi nabi Allah, yang izinkan untuk pergi ke Taif berdakwah juga Allah. Hasil daripada pergi ke Taif dihalau oleh orang-orang Taif, kan sedang menjalankan tugasnya Allah Subhanahu wa taala. Namun Nabi tidak komplain kepada Allah. Namun Nabi tidak protes, tidak mengkritik. Justru Nabi mengatakan, in lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Walaupun dilempar, walaupun dihalau, walaupun diusir, walaupun berdarah, banyak dugaan yang dihadapi oleh Nabi. Namun kata beliau, selagi mana engkau tidak murka pada aku, wahai Allah, maka aku tak peduli apa yang mereka lakukan. yakni tidak ada rasa tidak puas hati dengan apa yang berlaku, walaupun berdarah, walaupun susah, walaupun sukar. Faham tom? Jadi belajarlah kita untuk menyikapi apa saja ketentuan yang datang daripada Allah. Radina billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Faman ajhala mimman ya'taridu 'ala Allah fi mulkih. Barang siapa yang jahil daripada golongan orang-orang yang dia tidak senang hati atau mengkritik kepada Allah di atas kerajaannya Allah, atas apa yang ditentukan oleh Allah, wa yunazi'uhu fi sultanihi, atau dia itu mempertikai Allah dalam pemerintahannya, wa huwa ma'a dzalika ya'lam annahu ta'ala huwal munfarid bil khalqi wal amri wal hukmi wat tadbir, yaf'al ma yasha wa yahkum ma yurid.
dalam keadaan orang tadi mengetahui bahwasanya Allah Ta'ala dialah yang maha tunggal dalam menciptakan, dalam memerintah, dalam menghukum, dalam mengatur, dan Allah punya kuasa untuk berbuat apa saja, menghukum mengikut kehendaknya. Firman Allah, la yus'al amma yaf'al wa hum yus'alun. Tidaklah disoal apa yang dilakukan oleh Allah, namun manusia akan disoal atas perbuatannya. Bal minal wajib alaika an ta'taqida anna jami'a af'alillahi ta'ala waqa'at ala wajhin la ahkam minhu wala a'dal wala afdal wala akmal. Maka hendaklah seseorang itu berkewajiban untuk meyakini bahawa semua perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala, diyakini bahawa perbuatan itu sangat adil, perbuatan itu sangat bijaksana, perbuatan itu yang terbaik, dan perbuatan itu yang paling sempurna. Wa hadha hukmur ridha bi'af'alillahi ta'ala ala wajhil ijmal. Dan ini adalah bahagian daripada ridha kepada perbuatan dan ketentuannya Allah secara general. Faham tom? Yani teguran di sini dari kepada seseorang yang dia tidak ridha dengan ketentuannya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mempunyai sifat tidak ridha ke atas ketentuannya Allah, adalah orang yang tidak sempurna keimanannya, kurang ma'rifahnya, yang perlu baginya untuk bertafakkur, untuk memperbaiki imannya dan bermuhasabah sejauh mana ia memahami arti iman akan kekuasaannya Allah dalam pentadbirannya ke atas segala sesuatu. Bila kita melihat bagaimana di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, kami angkat langit, yakni sehingga mula daripada dicipta langit sampai sekarang tak jatuh-jatuh itu langit. Was-samaa'a banaynaha bi'aidin wa inna lamusi'un wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun. Langit diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bumi dibentangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya manusia mudah untuk menjalankan aktivitinya hidup di atas muka bumi ini. Disediakan oleh Allah tumbuh-tumbuhan yang tidak tumbuh kecuali dengan izin Allah. Buah-buahan dengan pelbagai macam warna rasa yang tidak berlaku kecuali dengan izin Allah. Pelbagai macam bunga beraneka warna yang indah dan sedap dipandang, yang menciptakannya adalah Allah. Menyediakan untuk manusia segala keperluan, daripada keperluan asas berupa makanan, minuman, semuanya ada di atas muka bumi ini. Keperluan untuk membangun bangunan untuk rumah dan juga pejabat dan pelbagai macam kemegahan bangunan pencakar langit, yang menyediakan fasilitinya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matahari terbit, matahari terbenam, bulan muncul, bulan pun menjadi terang benderang, menjadi ukuran untuk mengetahui hari, masa, tanggal, dijadikan oleh Allah untuk manusia, dijadikan oleh Allah untuk manusia. Yakni kalau semua ini Allah ciptakan untuk manusia, tidakkah Allah Subhanahu wa Ta'ala maha berkuasa, maha bijaksana, maha perkasa untuk berbuat segala-galanya? Apa ini corona dibandingkan dengan kuasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Faham tom? Yang perlu untuk kita sikapi adalah bila datang dugaan daripada Allah, hadapilah dugaan itu dengan ridha dan mencari hikmah. Apa yang perlu diambil hikmah daripada apa yang berlaku? Apa yang perlu diperbetulkan daripada diri sendiri di dalam menyikapi apa yang sedang berlaku? Sesungguhnya
Allah Subhanahu wa ta'ala menguji iman seseorang, baik itu dengan nikmat atau dengan musibah. Kita berdoa moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala menganugerahkan kepada kita ridha ke atas segala ketentuan yang Allah tentukan, dan Allah berikan kepada kita manisnya ridha. Allahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduh. Allah dan Rasulnya lebih utama untuk kita meridainya, yakni mencari ridhanya Allah Subhanahu wa ta'ala dengan kita taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sabar dengan dugaannya, syukur dengan pemberiannya, dan juga menggunakan segala kenikmatan pada tujuan yang Allah mahukan kita gunakan nikmat tersebut. Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala anugerahkan ridha kepada kita dan mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa ta'ala dengan kita ridha kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin. Bisirril Fatiha ila hadratin Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. تب علينا يا تواب، تب علينا وارحمنا وانظر إلينا.